kayu. Jadi lo kalau ke sini benar harus hati-hati deh langkahnya. Pegangan. Kakak, dia sudah sampai air terjun kok? Kendaraan legong deh bentuk. Hah? Bagus. Kita menurut. Dan ini jalannya benar-benar masih alami banget, masih dibuat kayak tangga-tangga. Terus ada pegangan kayu. Jadi lo kalau ke sini benar-benar harus hati-hati deh langkahnya. Pegangan. Tapi dari sini suara airnya tuh udah kedengeran. Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Masih di channel gue, Rizky Fran. Sebelum lu nonton video gue, jangan lupa untuk subscribe YouTube channel gue. Nah, sekarang gue lagi ada di Air Terjun Waimarang. Letaknya itu di Desa Melolo. Tadi gue perjalanan dari jam 4:30 subuh dari Waingapu. Gue jalan itu dari Hotel Tamto. Perjalanan menempuh waktu sekitar 2 jam lebih. Sebagian besar jalannya masih bagus, namun ketika lu masuk ke simpang jalan menuju Air Terjun Waimarang, itu jalannya itu masih bener alami yang dibikin dari batu kapur untuk menuju ke air terjun ini. Jadi kita turun bukit, naik bukit lagi. Tapi pesan dari gua adalah jangan lupa lu bawa bekal makanan, karena di air terjun ini nggak ada yang jual makanan. Dan satu lagi, tetap jaga kebersihan, jangan rusak alam yang ada di Air Terjun Waimarang. So, ikutin terus gue hari ini di Air Terjun Waimarang. Datang harus pagi-pagi, jadi kalau fotonya itu nggak bakal bocor. Gue aja sampai sini jam 7 pagi. Jadi pas tadi gue sebelum turun ke Air Terjun Waimarang ini, gue sempetin dulu beli ini makanan.
Dan juga tadi gue minta pinjam termos sama si ibu penjaga warungnya, baik banget. Jadi gue bawa termos sama beli makanan buat di sini. Ada kan?